NUMIT humnigi manungda state asigi LOIJING LOIYA PUMNAMAKTA state force YAONA security THAMBAGA LOINANA helicopter na CHINGBA SIJINANABA universal mothers organization UMO gi president M SOROJINI LEIMA LEINGAK MAPHAMDA TAKSHILAKLI ngasi langfel pata leiba UMO gi mayai loisang da pangthokpa pau gi mifam amada wafam asi phongdokladuna SOROJINI na hai atopa leibak amaga lan tawnabada SIJINAGADABA bomb hauba kuki militant singna SIJINARAKLABA matam asida tangdu laitaba hanjilakpa hore haina phongdorakpa wafam asi angakma phawbi Houjik Thokliba lan asida center kari lalo sanatibage haibadu miyamna hanadagi khanglabasu makha chana khangjinba mathau chai Houjik Thokliba lan asida center gi Khut Yaode Haiba Yaroi tampakta combing operation tawduna khulai phagatpa aduga chingin lamdana mamingtagi oina tawba thawong asi aikhoi punna thengnaba mathau chai lairiba MLA sing thoraktuna khongfam chena leminase UMO thamning wafam de NUMIT humnigi manungda LOIJING LOIYA KUDIMAKTA helicopter SIJINABA YAONA ahenba security force thambiyo Assam rifle nataba atopa central force ke personnel sing haiba NUMIT asi faugi manungda lengak asina thabak to authoroctrabade chap chaba firep aman lawragani haina SOROJINI na makhatana phongdokhe ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯣꯀꯤ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯣꯏꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯥꯗꯔꯤꯕ ꯗꯣꯟꯗ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯊꯥꯗꯔꯤꯕ ꯕꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯂꯥꯟꯗ ꯐꯥꯎ ꯄꯪꯁꯤꯟ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯂꯣꯅ ꯌꯥꯔꯒꯁꯨ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯁꯅꯦꯜꯒꯤ ꯂꯣꯅꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯆꯝ ꯃꯤꯌꯥꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯊꯥꯗꯔꯛꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯉꯔꯥꯡ ꯁꯣꯛꯏꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯐꯣꯔꯁ ꯁꯣꯛꯏꯕ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯃꯥꯟꯗꯣ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯣꯔꯁꯁꯤꯡꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯝꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯆꯪꯉꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯉꯛꯄꯗ ꯐꯪꯅ ꯍꯩꯊꯔꯛꯑꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯁꯤꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯆꯠꯂꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯡꯂꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯅꯤ ꯈꯪꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯍꯩꯕꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯖꯥꯇꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯨꯔꯨꯞꯇꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯛꯇꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯌꯥ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯟꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕꯅꯤ